Thokozani bogogo. Ya ngisesigodlweni eliyashisa. Emampondweni. Liyashisa Eastern Cape yonke nje. Hayi. Kodwa akuhle ukuthi lishise bafethu ngoba nakunyatha sometimes kunezinto engasigaye kahle. Ulento engasigaye kahle. Nje banibona nje ukuthi kunjani esigodlweni. Ngoba ifake leyo pregnant kuphela yo limala kuninzi ngiyabasizakale kahle abantu ngoba banamakhuba afuna siwagaye kahle nje abuya dinga wona lelanga alishise ke siyakukhala into zakuthi yabona la nalomuthi lo ukusisa kahle lo muthi lo bathi nguzangume lo muthi hey yabona la nasigaya kahle sikhiphe yebo gogo ngidala salwazi nasigaya kahle sikhiphe ibutho la eli powerful bese sikhupha hlobo lengcabo zokuphokama wena nebusiness unani kodwa ngesowenze phela wodwa mina self as Solomon ngisebenza kakhulu lo muthi lempande la ngiyayazi kunengi nje kunengi yabona nakulaba kodwa ke angisathanda ukugxila lapho nalapha wathi ngihlushwa kakhulu ngamaphoyisa ebusinessini yami la baba ngenalina ke ngenawo ama license kodwa lo nyaka phela kufanele nenze ama license for book store kodwa nje lana uhamba waya la moyithaka kahle usufake nalamafutha lento kakhulukazi uzocabanga ngawo umuntu ufake lamafutha lento phela hayi mkhulu lento engalali nanoba kanjani uzangume lo oyinkaka nje kodwa ke unobhululu bakhe abathathu noma bayi4 ngoba asama check ngikhumula kahle bengikuthake nje ngamithe u3 wona wangwesine ase ngivala amafutha ay ngise Eastern Cape emampondweni kweqhilazo mphamthakathi elisisiya angisho ukuthi isikhathi manje